Kha vidio iyi ri sedza kha zwipiḓa zwivhili zwa ndeme zwa tshivhumbeo tshihulwane kha tshibveledzwa tsha akhademi zwi re mvulatswinga na magumo. Nga murahu ha u pulana u ṅwala havho, vha tea u vha na zwidodombedzwa zwa tshibveledzwa tshavho khathihi na mbuno dza ndeme dza therisano. Mvulatswinga na magumo ndi zwipiḓa zwiṱuku zwa tshibveledzwa tshihulwane zwine vha vha na mushumo wa u vula zwi re ngomu zwa ndeme na u vala mavhaka. Mvulatswinga i sumbedza mathomo avhuḓi nahone magumo ndi u fhedza ho khwaṱhaho. Mveledzo na magumo a tshibveledzwa tshavho a zwo ngo tea u fhira 10 u swika kha 15% ya ṱhanganyelo ya tshibveledzwa tshavho nahone khethekanyo idzi mbili dzi tea u ṱoḓa u lingana nga vhulapfu. Zwo vhewa lu leluwaho, tshipikwa tsha mvelatswinga ndi u ṱalutshedza uri ndi ngani tshibveledzwa tsho ṅwalwa na uri zwi ḓo dzudzanywa hani. Musi magumo a tshi tea u bula, zwi khagala ndeme ya mawanwa. Mvulatswinga ndi mbuno ya u thoma ya therisano. Vha tea u sumbedza uri vha pfesesa ṱhoho nga u kumedza mbuno dza akhademi. Nḓila ine ya shumisea u ita izwi ndi u sedza zwithu zwi kha nyimele kana kha vhubvo hazwo. Zwiṅwe zwa livhisa kha u topola ha tshitatamennde tsha thaidzo. Zwiṅwe zwa dovha zwa livhisa mbunothangeli ya mbuno khulwane dza therisano. Zwenezwo ri tevhedza kusedzele kwone kwa tshumele, u shuma u bva kha zwo ṱandavhuwaho u ya kha zwo livhaho. Vha tea u sumbedza uri vha pfesesa ṱhoho nga u kumedza mbone dza akhademi. Kha u sedza kha nyimele vha tea u kumedza vhubvo vhupfufhi nga ha thero yavho. Hezwi zwi sumbedza uri vha pfesesa nyimele ine vha kona u topola thaidzo yo imaho ngauri khayo ine vha ṱoḓa u livhanywa nayo. Kha tshitatamennde tsha thaidzo, muthu u ṋekedza kuambele ku re khagala kha zwine vha khou tea u ṱoḓisiswa kha mushumo. Tshitatamennde tsha thaidzo kanzhi tshi tevhelwa nga tshitatamennde tsha thesisi. Izwi zwivhili zwi a elana vhukuma. Tshitatamennde tsha thesisi tshi nga ṱalutshedzwa sa madzinginywa a u thoma u itela thandululo kha tshitatamennde tsha thaidzo. Kha tshipiḓa tsha u fhedzisela tsha mvulatswinga, mbuno khulwane dza muvhili wa tshibveledzwa zwi konisa muvhali u vha na tseiso ya tshivhumbeo tsha vho tshoṱhe. Nga maṅwe maipfi, zwi sumbedza zwine vha ḓo rerisa nga hazwo u itela u khwaṱhisedza tshitatamennde tshavho tsha thesisi, khathihi na thevhekanyo ine vha ḓo kumedza ngayo khanedzano dzavho. Magumo a fana na mvulatswinga, fhedzi afha vha ḓo sedza kha zwo itwaho kha maanea. Kanzhi ndi muhumbulo wavhuḓi u sedza murahu kha tshitatamennde tsha thaidzo na u sumbedzisa zwavhuḓi uri thesisi yavho yo vha i yone kana uri yo khwiniswa hani u itela u wana phindulo. Ndi zwa ndeme vhukuma u fara zwithu zwi fanaho vhukati ha ḽiga ḽa u thoma na ḽa u fhedzisela ḽa assignment ya akhademi. Zwenezwo vha tea u bula thaidzo na tshitatamennde tsha thesisi hafhu, nweledza mbuno dza ndeme dza therisano, na u sumbedzisa zwi khagala uri tshiteṅwa tshi ṱoḓiswaho tsho swikelela hani kha khunyeledzo. Kha pharagrafu ya u fhedzisela, vho sumbedzisa ndeme ya maṅwanwa nga u fhindula mbudziso zwino miniha kana hu tevhela miniha, kha vha humbule. Khunyeledzo i ṅwalwa nga tshifhinga tsho fhiraho. Nga u pfufhifhadza mvulatswinga ndi mbonalonyangaredzi i re na thevhekanyo ya mbuno ya zwine vha ḓo reriwa nga hazwo. Kha assignment, ndi ngani vha tshi ḓo vha vha khou amba nga hazwo na zwine vha tama u zwi sumbedza. Mugumo o ṱumana na mvulatswinga tshoṱhe nahone ndi ndingedzo dzavho dza u fhedzisela dza u ṋekedza vhuṱanzi ha kupfesesele kwavho na vhukoni ha thero khathihi na ndeme ya ṱhoḓisiso dzavho. Kuvhonele kwa u thoma na kwa u fhedzisela kwa muvhali kwa zwe vha ṅwala na ngoho ndi kwa ndeme.